Il s'appelait Antoine, un homme apparemment sûr de lui mais qui cachait une immense vulnérabilité. Depuis des mois, il ressentait une profonde affection pour Émilie, une collègue toujours souriante et pleine de vie. Pour Antoine, exprimer ses sentiments ressemblait à une montée abrupte et solitaire. Antoine avait longtemps cru que montrer ses émotions était une faiblesse. Ayant grandi dans une famille où les mots d'amour restaient tus, il avait forgé autour de lui une carapace impénétrable. Pourtant, Émilie avait réussi, sans même le vouloir, à éroder un pan de cette carapace. Ses rires avaient la puissance d'un torrent, capable d'effondrer ses défenses les plus solides. Chaque jour au travail, Antoine l'observait discrètement, son cœur battant plus fort à chaque échange de regards furtifs. Émilie, sans le savoir, était devenue son univers. Mais comment lui avouer cela ? Comment dévoiler cette vérité qu'il n'arrivait même pas à accepter pleinement pour lui-même ? La peur de ne pas être compris ou, pire encore, de perdre cette complicité discrète mais précieuse le paralysait. Mais Antoine savait qu'il ne pouvait plus se taire. Bientôt, il prendrait son courage à deux mains. Une opportunité se profilait à l'horizon, un dîner informel prévu avec quelques collègues, où la légèreté du cadre pourrait déguiser ses mots balbutiants. Pendant ce dîner, Antoine se promettait de dévoiler son cœur à Émilie. Il passerait au-dessus de sa peur, de ce mauvais réflexe qui le poussait à se dissimuler derrière un masque de froideur. Il s'était juré que cette fois, il n'allait pas reculer, que cette rencontre serait le moment où tout allait se jouer. Mais jusqu'à ce jour fatidique, Antoine oscillait entre l'excitation et la terreur. Composant et recomposant dans sa tête les mots qu'il allait choisir. Il rêvait d'un scénario où Émilie accueillerait ses aveux avec bienveillance, où la tendresse oserait enfin s'épanouir entre deux êtres si longtemps bridés par les non-dits. Et dans ce rêve, la sincérité trouverait enfin sa place, éclairant le visage d'Antoine de la douce lumière de l'amour réciproque.